15 азӕй фылдӕр Хаджабикянты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сты ӕнӕхи хӕдзарӕй. Ныййарджытӕ рагӕй архайынц сӕ дӕс сывӕллонӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕххуысагур алыхуызон бӕрнон куыстуӕтты дуӕрттӕ хостой, уӕвгӕ сын Горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ цалдӕр бынаты ссардтой, куыд цӕрӕн фатертӕ, афтӕ. Фӕлӕ сӕ иу цӕмӕйдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Цӕуыннӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хаджабекянты бинонтӕн хи хӕдзар никуы уыд. 15 азы дӕргъы Дзӕуджыхъӕумӕ Михайловскӕйы ӕххуырстой фатер. Ныридӕгӕн сӕ хӕдзары ис 10 сывӕллоны, иуылдӕр цӕрынц мад Уытырты Зӕлинӕйы цӕгаты. Сылгоймаг хъаст кӕны, къуындӕджыты цӕрын ӕнцон кӕм у. Мӕнӕ мӕ фыды хӕдзар. Мӕ фыды хӕдзары цӕрӕм. Мӕн ацы комнат, ну, комнаты вот коридор радих кодтой. Цӕрын мӕ хоимӕ, йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ мӕ ме фсымӕр, ме фсымӕр рынчын у. Уый дӕр махимӕ цӕры. Мах дыууадӕсӕй стӕм. Ӕз нӕ кусын, мӕ гыццыл лӕппуйыл мӕнӕ дыууӕ сыххӕст уыдзӕн. Нӕ хӕдзары хицау та кусы, ну, ремонттӕ кӕны. Хи хӕдзар самал кӕныныл бирӕсывӕллонджын бинонтӕ 2017 азӕй архайынц. Цавӕр бӕрнады дуар нӕ бахостой, ахӕм нал баззад. Дзӕуджыхъӕуы администраци сын сӕ гӕххӕттытӕ арвыста Горӕтгӕрон районы администрацимӕ. Фарстайыл уыдон хъуамӕ бакуыстаиккой, фӕлӕ гӕххӕттытӕ фесӕфтой. Фыццаг хатт гӕххӕттытӕ куы рымбырд кодтам, уӕд уӕд сӕ горӕты администрацимӕ бахастам. Ну, загътой нам, фӕдзурдзыстӕм уӕм. Куы уа комисси, мӕ йод нӕ хӕдзары хицау дӕр ам уыди фыст, ну, ацы хӕдзарыл. Мӕнӕ гӕххӕттӕ уӕд пригородныймӕ барвыстой. Мӕ сӕ уырдӕм нӕ бахӕццӕ сты. Куы бацыдыстӕм, загътой, ногӕй сӕрымбырд кӕнут. 2010 азы Хаджабекянты сӕ цӕрӕн уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм бинонты хыгъдмӕ бахастой. Рады слӕууыдысты. Горӕтгӕрон районы администрацийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн рады сты 107-мӕгтӕ. Уӕдӕй нырмӕ сын ӕрцӕрынӕн ссардтой дыууӕ бынаты Хъӕрмӕдоны ӕмӕ Дачный поселочы. Фӕлӕ дзы цы уавӕртӕ ис, уыдон бинонты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн цы дӕс хъӕбулы ис, уыдонӕй дыууӕйӕн се нӕниздзинад у хъыгдард. Цыдӕр бывший санаторий, ӕхсӕз комнат квартира. Мӕ дӕумӕ кӕд хъӕуы, уӕд ӕй райсут. Мӕн не сразы дӕн уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ, рӕзгӕ сывӕллӕттӕ сты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыр кӕной, исты, исты йедтӕм цӕуой кружоктӕм. Зӕн нӕ мӕ хъӕуы. Стӕй уый фӕстӕ нын загътой дачни квартирӕ. Мӕ дыууӕ рынчын сывӕллоны тыххӕй сын зӕгъын, кӕд уӕм и, уӕд фыццаг этажмӕ. Стӕй мӕ сыхӕгтӕ алы бон дӕр мемӕ хыл кӕной. Уый ивгъуыд азты хъуыддӕгтӕ сты. Ацы аз сӕм нырма администрацийӕ ницы дзуапп уыд. Хъыгагӕн, Хаджабекянты бинонтӕ льготӕтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, ахӕм бинонты хыгъдмӕ нӕ хауынц. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц райсын регионалон льготӕ, зӕххы хай ӕмӕ 500 000 сомы ӕхцайы ӕххуыс. Ницы мын загътой, зӕгъгӕ, мӕнӕ исты дын ратдзыстӕм. Ӕрмӕст гӕххӕтты тыххӕй фӕдзырдтой, уӕ гӕххӕттытӕ ногӕй бахӕссут дыууӕ рынчын сывӕллоны чи сты, уыдонӕн сӕ гӕххӕттӕ алы аз ивын хъӕуы. Фӕлӕ сӕ ер сӕхӕдӕг ивынц ВТЭК. Уавӕры тыххӕй бафарстам Горӕтгӕрон районы администрацийы. Уым нын куыд загътой, афтӕмӕй бинонтӕн цалдӕр хатты ссардтой ӕрцӕрынӕн бынӕттӕ, фӕлӕ бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Я встречался с главой семьи, с самим Хаджибекяном. Он говорит о том, что даже если ему квартиру и дадут, а квартиры в дачном там трехкомнатные это максимум 55 квадратов, что они там не разместятся. И ему нужен частный дом. Ну, к сожалению, в распоряжении администрации района частных домовладений нет. Я так понял, что гражданин Хаджибекян будет обращаться на имя главы республики с просьбой выделить ему финансовые средства на приобретение частного домовладения с приусадебным участком. Ӕнцонвадат цард кӕнынӕн бирӕ сывӕллонджын бинонты хъӕуы стырдӕр фатер фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ӕххуысцух кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ Уытырты Зӕлинӕ зӕрдӕ дары, хицауад сын сӕ уавӕр кӕй бамбардзӕн ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух кӕй бадардзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.